nôl â ni i'r canol, achos fel ni'n gwybod mae'r cylch yma wedi rhannu'n dair rhan, ac yn y canol ar hyn o bryd, i ni yn edrych ar adran y Merlod Mynydd Cymreig, adran A, i Gasegwag Adfarch 4 blwydd oed. 97 yn wreiddiol wedi cofrestru, ac mi ddath na rhyw 60 yma ar y dornod, a bellach mae'r beirniad Jan Pierce wedi danfon rhai allan a rhyw 20 ar ôl nawr, ie? 20, ie, wir. A'r gofyn bod i yn neud e, fel o'n i'n trafod yn gynharach. Mae'n drenu mewn ffordd bod bobl ffili aros mewn, ond ti'n modd oedd jyst dim lle. So, ie, fe gethon nhw aros mewn ond yma bach. So mae Jan wedi gwneud jobi bach digon da. Gadael nhw yn y cylch i bawb tu fasg a gweld nhw. A wedyn, ar ôl tipyn bach o amser, gofyn i wrthyn nhw fynd yn y fe. So, na, mae hwnna'n beth da i wneud. Fair play, Jan. Mae hwnna'n rhan bwysig iawn hefyd. Mae gymaint o baratoi, gymaint o waith yn mynd mewn o flan llaw. I chi moyn ychydig bach o eiliad bwysig yn y canol. Ie, yn sicr. Ti'n mynd bach o amser jyst i bobl gael gweld ti fas. Achos mae'n bwysig cofio, ti'n mynd. Hi sy'n bwysig heddi, Jan, yw'r beirniad. Ond wrth gwrs, mae drych amdano ni fan hyn. Mae milodd o bobl yma. A wrth gwrs, mae pob un a'i barn i hynna'n yn dyfe. Os. Mae hwn y dosbarth cyntaf o'r adran A, a cesig a'r merch, fel welwn ni bore yma. Dosbarth anferth, fel yw'n i wedi gweud, ond mae fe'n eitha diddorol. Mae'n rhaid gweud, mae'r dosbarth hyn a sawl enillydd y sioe frenhinol ym mlynyddau cynt tu flan i ni, a fe welwn ni falle fwy nawr. Ond ag eto, beth sy'n bwrw fi fyd, mae tipyn bach o wad iseldirodd ma fyd. Diddorol i fi. Odi hwnnw yn effeithio ar deip y gaseg neu'r adfarch o ran y gwad iseldirodd? Wel, patrwn bach yw, ynddo fe. Patrwn mae bobl, mae yna ambell i farch, ambell i gaseg mas na, felly bod bobl yn gwybod bod Jan yn hoff iawn o nhw. Jan wedi bod gros i'r iseldirodd digon, ti'n modd, mae dros y blynyddau. Ti'n modd, mae bobl yn dechrau deall beth mae'n hoff ond efe. Ond, na, ti'n byd nhw gamp i ddod ac effeil gros o'r iseldirodd, ti'n modd i ddangos ma. Mae fe'n digwydd mwy a mwy dros y blynyddau diweddar, de, mae rhai gweud. A mwyn am beth da, ti'n modd i weld bobl tramor yn dod ma. I ddangos yn dyfe. Mae'r sioe o hyd yn boblogedd a bobl tramor. Mae bobl Australia yn aros gyda fi ar hyn o bryd. Mae bobl yn trafeili o'r byd i gyd i ddod i'r sioe frenhinol, ie. A mwyn am beth braf yn dweud bod y statws yn y môr uchel o hyd. Mae'n cael ei ffarchu fel sioe yn ryngwladol. Ie, ie, wyt ti'n rhaid, ie. A gewn ni weld cwpl o greffylau yma a tu flan i ni, yr ceffil Palomino, fel i ni gweld. Mae Jan yn yr het smart na, mae rai gweud. Sandy Anderson a Kathleen Scott, Bryn Defaid Porsche. Wedi cael ei magu gyda nhw hynny'n, ac y march y dylam i Roulette Red, ac allan o Bryn Defaid Patsy. Mi'n hoff iawn o Bryn Defaid Patsy, mae'r rhaid gweud, dim ond am yr enw. Pryd ath y cyffylau yna rhyw 3 neu 4 enw, gwed. Os da cystadleuaeth yn y byd cyffylau, pwy sy'n cael yr enw hirra ni mwy gwahanol? Mae'n disgwyl fel i fi, mae'n dweud yn gwneud yn gwaith ni yn rhwydd, ydy wedi, mae'r rhaid gweud. Mae'n ddifer iawn, mae pobl yn dewis yr ail enw te, ynddo fe, achos mae'r enw cynta'n amlwg pam, ond... Ffasiynol iawn ar hyn o bryd. Mae'r rhaid bod yr enw flash. Yn bell waith, os nag yw'r ceffil yn flasio, mae'n rhaid gweud. Odi, mae'n dangos yn y cylch nawr wedi colli ar gwed yr 20. Fe ddewisodd Jan i hala mas. Digon bach o le nawr i'r bonis cael rhedeg yn rhydd yn dyfe. Bryn Defaid Porsche, 221. Felly Bryn Defaid Porsche yn ei ddwy AJ a KE Anderson and Scott. Un arall sydd yn gobeithio am y wobr fawr yna yn yr adran Merlod Mynydd Cymreig i Gesegwag ac Adfeirch 4 blwydd oed.